يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. الحمد لله الذي. Цу Далла ба хоастам. امتن على عباده, ший лаьшта тӀа дика даьча Далла хоастам ба. بنبيه المرسل صلى الله عليه وسلم, ше вайтача элчанца. وكتابه المنزل, ше доссадаьча китаб Къуръан дайтача Далла хоастам ба. الذي, из Къуръан да из, йоах Дала, أستعيذ بالله, لا يأتيه الباطل, шийга дехар ца доагӀаш, من بين يديه, хьалхашка гӀолла, ولا من خلفه, тӀехьашка гӀолла. Цхьаккха хӀамо ше дохадергдоаца Къуръан да из, تنزيل من رب, تنزيل, доссадар да из, من حكيم حميد, хоастаме волаш волча, хьукам деш волча Даьлагара. فهو, из Къуръан, الضياء, сердал я из, والنور, лур да из, وبه, цу Къуръанаца, النجاة من الغرور, Ӏехаваларах кӀалхарвалар да цу Къуръанаца. وفيه, цу Къуръанагахь, شفاء لما في الصدور, дегашта долча хӀаман дарба да цу Къуръанагахь. ومن خالفه, цу Къуръана духьалваьнна саг, من الجبابرة, курача нахах, низ болча нахах, чӀоагӀача нахах цу Къуръана духьалваьннар, قصمه الله, Дала кагвергва из, Дала тоӀавергва из, Дала вохавергва из. ومن ابتغى العلم في غيره, из Къуръан доацача кхычахьара Ӏилма лаха саг, أضله الله, Дала тувлавергва из. هو, из Къуръан, حبل الله المتين, чӀоагӀа болаш бола Даьла муш ба из. ونوره المبين, белгалдолаш дола Даьла лур да из. والعروة الوثقى, чӀоагӀа бола шод ба из Къуръан. والمعتصم الأوفى, йизза йола чӀоагӀа йола чӀоагӀале я из. وهو, цу Къуръано, المحيط, го баьб цо. Цу Къуръана чудоагӀа, بالقليل, кӀезигачун го баьб цо, والكثير, дукхачун го баьб цо, والصغير, зӀамигачун, والكبير, доккхачун, цу Къуръано белгал ца деш хӀама дита дац. ولا تنقضي عجائبه, цун тамашийнаш кхоачалургьяц. ولا تتناهى غرائبه, цун кӀоаргенаш чаккхенга гӀоргьяц. ولا يحيط به، ولا يحيط بفوائده, цу Къуръан файдашта го баь варгвац. عند أهل العلم تحديد, цу Къуръанах болча пайдаех доазув даь варгвац, доазув теха варгвац. ولا يخلقه, из Къуръан тишдергдац. عند أهل التلاوة, дешаш болча наха гарга, كثرة الترديد, мел дукха Ӏа из дешарах тишлургдац из Къуръан, кӀордадергдац из Къуръан. هو الذي, из Къуръан да из, أرشد الأولين, хьалха дӀабахараш нийсбаь, والآخرين, тӀехьа тӀабоагӀараш нийсбеш хьадоагӀаш дола Къуръан да из. فكل من آمن به, цу Къуръанаца иман мел диллар, из Къуръан бакъ мел даьр, فقد وفق, шийна Дала товфикъ денна саг ва из, Дала нийсвала аьнна кхетам бенна саг ва из. ومن قال به, из Къуръан да аьннар, فقد صدق, бакълийна саг ва из. ومن تمسك به, цу Къуръанца чӀоагӀвенна, цу Къуръано яхар даь саца саг, فقد هدي, нийсваь саг ва из. ومن عمل به, цу Къуръанца Ӏамал яь саг, فقد فاز, даькъала хинна саг ва из. قال تعالى, лакха волча Дала йоах, أستعيذ بالله: إنا نحن نزلنا الذكر. Из Къуръан доссадаьд оаха, хьехам боссабаьб оаха. وإنا له لحافظون. Из Къуръан Дала хьалъэццалца тхо лорадергдолаш да из, йоах Дала. وقال صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьннад: من قرأ القرآن, Къуръан дийша саг, ثم رأى, тӀаккха цунна хийттача, أن أحدا أوتي أفضل مما أوتي, Делахь, сона денначул дукхагӀа дезагӀа дар деннад кхыча сага, аьнна, цунна хийттача, فقد استصغر ما عظمه الله, Дала деза даь хӀама зӀамига даь, кӀезига лаьрхӀа саг ва из, шийна даь хӀама кӀезига лаьрхӀа саг ва из, аьнна, аьлар пайхамара, صلى الله عليه وسلم. ما من شفيع, къематдийнахьа шафаӀат дар хургвац шоана, أفضل منزلة عند الله, Далла гарга даржагахьа везагӀа волаш, من القرآن, Къуръанал, аьнна, аьлар, йоах, пайхамара, صلى الله عليه وسلم. ولا نبي, пайхамар хургвац шоана, ولا ملك, малейк хургдац шоана, ولا غيره, кхывар хургвац шоана. وقال صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьннад: أفضل عبادة أمتي, са умматах дезагӀа долча Ӏибадатах Ӏибадат хургда шоана, تلاوة القرآن, Къуръан дешар, аьнна. إن الله عز وجل, Веза-Воккха хиннача Дала, قرأ طه яха сурат дийшар шоана, ويس яха сурат дийшадар шоана, قبل أن خلق الخلق, халкъ хьакхоллале хьалха, ب1000 عام, 1000 шу хьалха Дала дийша сураташ да шоана из, аьнна, аьлар пайхамара, صلى الله عليه وسلم. فلما, тӀаккха, سمعت الملائكة, малейкашта дӀахезача хана, القرآن, Къуръан хезача, قالت, малейкаша аьлар тӀаккха: طوبى, Даьла даькъала хилар хилда, لأمة, уммата, ينزل عليهم هذا, ер Къуръан шоашта тӀа доссаргдолча уммата Даьла даькъала хилар хилда, аьнна, аьлар цар. وطوبى, даькъала болба, даькъала хилар хилда, لأجواف, дегашта, керамашта, تحمل هذا القرآن, ер Къуръан шийна чу соцаргдолаш дола, дагахьа Ӏомадаь леладергдолча керашта даькъала хилар хилда, аьлар малейкаша. وطوبى, даькъала хилар хилда, لألسنة, метташта, تنطق بهذا, укх Къуръанца лувргдолаш дола, ер Къуръан дешаргдола метташта даькъала хилар хилда, аьнна, аьлар малейкаша. وقال صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьннад: خيركم, шух дикагӀвар, من تعلم القرآن, Къуръан Ӏомадаь, وعلمه, из дӀахьийхар ва шоана, аьнна, аьлар цо, йоах. يقول الله تبارك وتعالى, къудси хьадисагахь пайхамара аьлар, Дала йоах, аьнна: من شغله قراءة القرآن, Къуръан дешаро машгӀул ваь саг, عن دعائي, согара дехарах, сога дуӀа дарах, ومسألتي, согара дехарах, Къуръан дешар бахьан долаш, Къуръан дешаш вагӀарца машгӀул хинна саг, أعطيته, цунна лургда аз, أفضل ثواب الشاكرين, сона хам беча наха луш болча эггара боккхагӀа болча маьлах маьл лургба аз цунна, аьнна, аьлар пайхамара, صلى الله عليه وسلم. ثلاثة, кхо саг хургва, يوم القيامة, къематдийнахьа кхо тоаба хургья, على كثيب من مسك أسود, Ӏаьржача мисках болча гонашта багӀаш кхо тоаба йоагӀаргья къематдийнахьа, аьлар пайхамара, صلى الله عليه وسلم. لا يهولهم فزع, кхерамо унзара боахаргбац уж. ولا ينالهم حساب, хьисап дергдац царна. حتى يفرغ الله ما بين الناس, наха юкъера хьисап даллалца хьисап дергдац царна. Цу кхаь къонахчох цхьа къонах ва, رجل, къонах ва, قرأ القرآن, Къуръан дийша, ابتغاء وجه الله عز وجل, Даьла духьа Къуръан дийша вола къонах ва, аьнна, аьлар пайхамара, صلى الله عليه وسلم. أهل القرآن, Къуръан ахӀлой, Къуръан дешаш бола нах, Къуръан Ӏомадеш бола нах, أهل الله, Даьла ахӀл да из, وخاصته, Дала хьакъоастабаь бола халкъ да из, аьнна, аьлар пайхамара. إن القلوب, дегаш, تصدأ, макх дузуш да шоана из, шоашта тӀехьа мукх юзуш да шоана дегаш, аьлар пайхамара, صلى الله عليه وسلم. كما يصدأ الحديد, аьшка мукх даарах тарра, шоашта тӀехьа мукх тӀаюзуш да хьона дегаш. فقيل, тӀаккха пайхамарга хаьттар: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وما جلاؤها, из дега тӀа ижа йола мукх сево дӀайоаккхаргья, аьнна, аьлча. فقال, пайхамара аьлар, صلى الله عليه وسلم: تلاوة القرآن, Къуръан дукха дешарои, وذكر الموت, даим валар дагадоаллаш хиларои, из дега тӀа ижа мукх дӀайоаккхаргья шоана, аьнна, аьлар цо, йоах. وقال صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьннад: لله, АллахӀ, аьнна, аьлар цо, أشد أذنا إلى قارئ القرآن, Къуръан дешаш вагӀача сагага ладувгӀа аьле, ладувгӀа отт шоана из Даьла, من صاحب القينة إلى قينته, илли ашар локхаш волча сага, цу ашарга саго ладувгӀачул чӀоагӀагӀа, Къуръан дешаш вола саг Дала лердилли ладувгӀ хьона Къуръан дешаш вола саг, аьнна, аьлар пайхамара, صلى الله عليه وسلم. اقرؤوا القرآن, Къуръан дешалаш, аьлар Абу Умамат БахӀилийчо, رضي الله تعالى عنه, ولا تغرنكم, шо Ӏеха ма долда, هذه المصاحف المعلقة, пена хьалъехка дадача Къуръанаш. ЦӀагӀа Къуръан дар яхаш, Ӏеха ца луш, Къуръан дешаш хилалаш, доа ца деш Къуръанаш. فإن الله, Даьла, لا يعذب قلبا, дега Ӏазап бергдолаш вац из, هو وعاء للقرآن, Къуръана бутт бола дег, Къуръан дагахьа Ӏомадеш, Къуръан леладеш долча дега Ӏазап бергдац цо. Къуръан беттача дила, дӀадила ца улдеш, дешаш хилалаш, Ӏомадеш хилалаш, аьнна, аьлар цо, йоах. قال ابن مسعود, аьлар, رضي الله تعالى عنه: إذا أردتم العلم, хӀама шоашта ха лайча, Ӏилма шоаш ловш дале, فانثروا القرآن, Къуръан хьаделаш, Къуръан дешалаш, فإن فيه, цу чу да хьона, علم الأولين, хьалха дӀа мел бахачар Ӏилма а, والآخرين, тӀехьа тӀа мел боагӀачар Ӏилма цу Къуръан чу да хьона, аьлар Ибн МасӀуда. اقرؤوا القرآن, Къуръан дешалаш, аьлар Ибн МасӀуда, رضي الله تعالى عنه, فإنكم, шо, تؤجرون عليه, цу Къуръан дешара тӀехьа ял лургья шоана, بكل حرف منه, цунах оаш хӀара Ӏодешаш долча хьарфа. Ибн МасӀуда дийцар, пайхамара аьлар аьнна, صلى الله عليه وسلم, Къуръан дешаш хилалаш шоана, فإنكم تؤجرون عليه, цу Къуръан дешара тӀехьа ял лургья шоана, хӀара хьарфа духьал عشر حسنات, 10 дика яздергда шоана. أما إني, со, аьлар пайхамара, صلى الله عليه وسلم, لا أقول, аз яхац шоана, ألف لام ميم яхар хьарф да яхац шоана аз. ولكن, хӀаьта, الألف, алиф цхьа хьарф да, واللام, лам цхьа хьарф да, والميم, мим цхьа хьарф да. Цу хӀара хьарфа духьал 10 дика яздергда шоана Дала, аьлар пайхамара, صلى الله عليه وسلم. لا يسأل أحدكم عن نفسه. Ший саг ший дегӀага хоатташ хила везац шоана. Дала везий шийна, Даьла Элча везий шийна аьле, шийга хоатташ хила везац, إلا القرآن, Къуръан хатта деза цо ший дегӀага. فإن كان يحب القرآن, Къуръан дезаш вале, аьлар Ибн МасӀуда, ويعجبه, из хоза хеташ вале, из дукха дезаш вале, فهو يحب الله, Даьла веза хьона цунна, سبحانه، ورسوله, Даьла Элча веза хьона цунна, аьнна, аьлар цо, йоах, صلى الله عليه وسلم. Даьлеи Даьла Элчеи везар дисталахь хьай дегаца, хьайна Къуръан дешар дезарга хьежжа, аьнна, аьлар Ибн МасӀуда. وإن كان يبغض القرآن, Къуръан дезаш веце, فهو يبغض الله, Даьла везац хьона цунна, ورسوله, Даьла Элча везац хьона цунна, аьнна, аьлар цо, йоах, صلى الله عليه وسلم. وقال عمرو بن العاص, аьлар, رضي الله تعالى عنه: كل آية في القرآن, Къуръан чу масса долаш дола аят, درجة في الجنة, ялсмале чу дола дарж да шоана из. ХӀара аят оаш Ӏомаза деш, ялсмале чу дарж лургда шоана. ومصباح في بيوتكم, шун цӀеношка бола кӀерам ба шоана из, аьнна, аьлар цо, йоах. من قرأ القرآن, Къуръан дийша саг, аьлар цо, فقد أدرجت النبوة, пайхамарал, بين جنبيه, дег юкъе пайхамарал чудилла саг ва из. إلا أن لا يوحى إليه, вахьи дагӀац цунга, вахьи доагӀаш пайхамар вац из, пайхамара дарже кхоачавергва из, Къуръан ший жовфе хинна саг, аьнна, аьлар, йоах, Ибн МасӀуда. وقال أبو هريرة, аьлар, رضي الله تعالى عنه: إن البيت الذي, из цӀа, يتلى فيه القرآن, шийна чу Къуръан дешаш дола цӀа, اتسع بأهله, цу чу бахача наха паргӀата хургда шоана из. وكثر خيره, беркат, дика дукха долаш хургда шоана из. وحضرته الملائكة, малейкаш чуухаш хургда шоана из цӀа. وخرجت منه الشياطين, шайтӀаш чура арадувлаш хургда шоана из цӀа. Къуръан шийна чу дешаш хинна цӀа, аьнна, аьлар, йоах, Абу ХӀурайрата. وإن البيت الذي, из цӀа, لا يتلى فيه كتاب الله عز وجل, Къуръан шийна чу дешаш доацаш дола цӀа, ضاق بأهله, чу бахача наха готта хетаргда шоана из. وقل خيره وبركته, беркат, дика кӀезига хургда хьона цу цӀагӀа. وخرجت منه الملائكة, малейкаш дӀаухаш хургда шоана из цӀа. وحضرته الشياطين, шайтӀаш чуухаш хургда шоана из цӀа, аьнна, аьлар, йоах. وقال أحمد ибн Хьанбала, аьлар, رضي الله تعالى عنه: رأيت الله عز وجل في المنام, гӀанахь Даьла вайра сона, аьнна, аьлар цо, йоах. فقلت, аьлар ше: يا ربي, са Даьла, ما أفضل ما تقرب به المتقربون إليك, хьона гарга баьхкараш малагӀча хӀамаца, малагӀа долча дезагӀа долча хӀамаца хьона гарга баьккхаб, аьнна, хаьттар ше, йоах, Даьлага. قال, Дала аьлар шийга, عز وجل: بكلامي, са къамаьл дукха дешарца баьхкаб хьона, я Ахьмад, аьлар шийга, йоах. قال, тӀаккха аьлар ше: قلت: يا ربي, хӀай Даьла, بفهم, кхетадеш дешарца гарга баьхкаб уж, أو بغير فهم, е кхета ца а деш, маӀан ца ховш дешарца гарга баьхкаб уж, аьлча. قال, Дала аьлар хьона шийга: بفهم وبغير فهم, кхетадеш а, кхета ца деш а, маӀан ховш а, маӀан ца ховш а, уж дийшараш шийна гарга баьхкаб хьона, аьнна, аьлар, йоах, Дала. وقال محمد بن كعب القرظي, аьлар, رحمه الله تعالى, лакха волча Дала къахетам болба цох: إذا سمع الناس القرآن, адамна Къуръан дӀахезача, من الله عز وجل يوم القيامة, къематдийнахьа ялсмале чухь Дала из Къуръан дешаш адамна дӀахезача, فكأنهم, уж нах болчарах тара хургба хьона, لم يسمعوه قط, цӀаккха из Къуръан хеза доацаш санна хургба хьона уж, Дала из ялсмале чухь дийшача, аьнна, аьлар цо, йоах. وقال عمرو بن ميمون, аьлар, رحمه الله تعالى: ينبغي, ва Фудайл бин Ӏияда аьлар: ينبغي لحامل القرآن, Къуръан дешача сага тоам ба, Къуръан ховча сага тоам ба, أن لا يكون له إلى أحد حاجة, цхьан сагага хьашт волаш хила йиш яц. Цхьан сагага хьашт воацаш хила веза из. ولا إلى الخلفاء, хьакимашка а, فمن دونهم, лохагӀчарга а, адамага хьашт воацаш хила веза из. فينبغي, тоам ба цунна, أن تكون حوائج الخلق إليه, масса дола адамий хьашт цунга долаш хила деза, Къуръан ховш вола саг, Къуръан дагахь ховш саг, аьнна, аьлар цо, йоах. حامل القرآن, из Къуръан ховш вола саг, حامل راية الإسلام, бусалба дина байракх шийца лелаю саг ва из, из дӀакхухьаш вола саг ва из, аьнна, аьлар цо, йоах. فلا ينبغي, тӀаккха цунна тоам бац, أن يلهو, из ловзаш хилар, مع من يلهو, ловзачарца, ولا يسهو, вицлуш хилар, مع من يسهو, вицлучарца, ولا يلغو, деха къамаьл дувцаш хилар, مع ما يلغو, деха къамаьл дувцачарца тоам бац цунна, تعظيما لحق القرآن, шийна дагахь ховш дола Къуръан хьакъ дездеш, аьнна, аьлар цо, йоах. إذا قرأ الرجل, аьнна, Суфьян Саврийс аьлар, Дала къахетам болба цох, Къуръан къонах Ӏохайна е ура латташ, саго Къуръан дийшача, قبل الملك بين عينيه, Дала, малейко малейк дайте, хьажа юкъе цу малейко барт боаккх цунна, аьнна, аьлар из, Къуръан деша волавелча, аьнна, аьлар цо, йоах. من نشر مصحفا, мусхьаф, Къуръан хьадийла саг, аьлар цо, حين يصلي, субхьа Ӏуйра ламаз даь ше ваьлча, فقرأ منه, цу чура цо 100 آية, 100 аят цо деше, رفع الله عز وجل له مثل عمل جميع أهل الدنيا, дунен ахӀлой массане, дунен чухь мел долча ахӀло яьча миссел Дала маьл язъергба цунна, йоал Ӏоергья цунна, аьнна, аьлар цо, йоах. ويروى, дийцад, أن خالد بن عقبة جاء إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар волча вера из. وقال, аьлар цо: اقرأ علي القرآن. Къуръан деша сона, аьнна, аьлар цо. Иман дилла саг хиннав из. Къурайший боккхагӀчарех саг хиннав из. Къуръан деша шийна ма аьллингехь, пайхамара, صلى الله عليه وسلم, дийшар цунна: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى. Лакха вола Даьла нийсхо е яхаш амар деш ва, والإحسان, дика де яхаш амар деш ва, وإيتاء ذي القربى, гаргарча наха хӀама ле яхаш амар деш ва, аьнна, аят ма дийшингехьа, цхьаькха из деша, аьлар цо, пайхамара цхьаькха из дийшар цунна, цхьаькха из деша, аьлар цо, пайхамара кхозлагӀа ма дийшингехь, тӀаккха аьлар цо керста саго: والله, Даьлах дув буъ аз, إن له لحلاوة, мурзо ма я укхун, чам ма ба укхун, аьлар цо. وإن أسفله, цунах эггара зӀамагӀдар, لمورق, къегаш ма да из, лепаш ма да из. وإن أعلاه, цун эггара лакхагӀдар, لمثمر, сомалуш ма да, пайдалуш ма да. وما يقول هذا بشر, адамо шийгара хьаала йиш йолаш хӀама ма дац ер, аьнна, аьлар цо, йоах. Лакха волча Дала ше из Къуръан деша, цу Къуръана чам хила, иман, товфикъ лолда вайна. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بعثه الله رحمة للعالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول سبحانه تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. صدق الله العظيم. فيا عباد الله، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Пайхамаро аьннад: اقرأ القرآن، Къуръан дешалахь, ما نهاك، цу Къуръано хьарам даьча хӀамах хьо цо юхаветташ хилар даим мелда. فإن لم ينهك، цу Къуръано хьарам даьча хӀамах хьо юхаветташ цо веце, فلست تقرؤه، из дешаш вац хьо, аьнна, аьлар цо, йоах. ما آمن بالقرآن، Къуръанна цӀи ма дилла вац хьона, من استحل محارمه، цу Къуръано хьарам даьраш хьанал деш вола саг, аьлар Пайхамаро. إن العبد، лай, ليفتتح سورة، сурат дӀадоладу цо деша, аьнна, فتصلي عليه الملائكة، малайкаш салот дехк цунна тӀехьа, حتى يفرغ منها، цу сурат дийша валлалца. وإن العبد، цхьа лай, ليفتتح سورة، сурат деша волалу из Къуръанах, فتلعنه، цу малайкаша наӀалт кхоал цунна, حتى يفرغ منها، из дийша валлалца. فقيل له، тӀаккха хаьттар цунга: وكيف ذلك، мишта да из, аьнна. فقال، цо аьлар: إذا أحل حلالها، цу Къуръано хьанал даьр цо хьанал дича, وحرم حرامها، цу Къуръано хьарам даьр цо хьарам дой, صلت عليه، цунна тӀехьа малайкаша салот дехк, وإلا، нагахь цу Къуръано хьанал даьр цо хьанал ца дой, цу Къуръано хьарам даьр цо хьарам ца дой, لعنته، цу малайкаша наӀалт кхайкаду цунна, аьлар цо, йоах. إن العبد، лай, ليتلو القرآن، Къуръан деш цо, فيلعن نفسه، ший дегӀа ше наӀалт кхайкадеш, وهو لا يعلم، ха ца ховш, аьнна, аьлар цо. يقول، Къуръан тӀара Ӏодеш цо: ألا، дӀахазалаш, لعنة الله، Даьла наӀалт хилда, على الظالمين، зуламхошта, аьле деш цо, وهو ظالم، ше зулам деш хул из. ألا، дӀахаза, لعنة الله، Даьла наӀалт хилда, على الكاذبين، харц лувча наха тӀехьа, яха аят деш цо, وهو منهم، ше харц лувш волаш, шийна наӀалт кхайкадеш Къуръан деш цо, аьнна, аьлар цо, йоах. فيا عباد الله، اتقوا الله، Даьлах кхера деза вай. وتذكروا قول أنس بن مالك، Малика воӀа Анаса аьнна дешаш уйла е еза вай. Анаса воӀа Ибн Малика аьлар, رضي الله تعالى عنه: رب تال للقرآن، дукха Къуръан дешаш вола саг ва шоана, والقرآن، цу ше дешача Къуръано, يلعنه، цунна наӀалт кхайкадеш, аьнна, аьлар цо, йоах. أجارني الله من عذاب أليم، غفر لي ولكم إنه غفور رحيم. آمين أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.